Wanama Shingsha Mangpli Kashawi Fayuka Shak Bai Thangni Buju Potoi Baino Hofung Romple Saknani Nangka BCG Tham Omorni Buri Busha Romple Nai Buju Kotoini Mung Nka Gobindo Rupini Opati Mungno Koktuma Mankeno Jirania Naimathang Khorni Naimathang Rok Fayi Rompekya Gobindo Rupini no Tavuk Romple Saknai Buri Busha Belaino Shak Beljak Shakham Nogo Patimung Nka Chompok Nogor Sinai Kami Jaya Wai Nai Tongdi Nok Bar News di Mangpli. গতকালকে একটা চম্পকনগর একটা ঘটনা হয়েছিল, এটা আসলে কি হয়েছিল একটু বিষয়টা বিস্তারিতভাবে জানি। অ্যাকচুয়ালি গতকালকে রাত্র অনুমান 9:30টার দিকে চম্পকনগর যে আমাদের হাসপাতাল আছে, এই হাসপাতালের ডাক্তারবাবু আমাদেরকে ইনফর্ম করছে যে একটা মেয়ে, নাবালিকা মেয়েটা আপনার এখানে ভর্তি হয়েছে এবং তাদের সন্দেহ হয়েছে মেয়েটার সঙ্গে সেক্সুয়াল অ্যাসাল্ট এরকম কিছু হতে পারে। তো এই খবরটা পাওয়ার পরে আমাদের এই জিরেডা পিএস থেকে আমাদের থানার ওমেন সাব ইন্সপেক্টর উর্মিলা মিত্রা এবং চম্পকনগর আউটপোস্ট ওসি সঞ্জয় দেব বর্মা তারা ওখানে গেছে, হাসপাতালে গেছে। গিয়া তারা আপনার এই ভিকটিম মেয়েটা আসলো, ওই মেয়েটারে তারা মেডিকেল অ্যারেঞ্জমেন্ট করছে। তো ইন দ্য মিনটাইম মেয়েটার মারেও খবর দেওয়া হয়েছে। মেয়েটার বাড়ি একটু তেলিয়ামুড়াতে। তো মেয়েটার মা রাত্রে আয়াসিরা মেয়েটার সঙ্গে কথা কইছে, আমাদের ওমেন অফিসারও মেয়েটার সঙ্গে কথাবার্তা কইছে। তো জানতে পারছে মেয়েটার এক সৎ দাদু চম্পকনগর এলাকাতে বাড়ি, ওই দাদুটা 9 তারিখে এবং 10 তারিখে মেয়েটার সঙ্গে সেক্সুয়াল ইন্টারকোর্স করছে। তো গতকালকে রাত্রি আমার মেয়েটার মা আমাদেরকে একটা অভিযোগ দিয়েছে। অভিযোগ মূলে আজকে আমরা সকালবেলা ভোর সকালে যে কেসের আসামি অভিযুক্ত গোবিন্দ রূপিনী, ওনারে আমরা এই কেসে অ্যারেস্ট করছি এবং আমরা আজকে ওই ওনারে আগরতলা কোর্টে প্রেরণ করছি। তার বিরুদ্ধে কি কি ধারা লাগানো হয়েছে? তার মধ্যে বিএনএসের 65(1) বিএনএস এবং 6 অফ পোস্কো অ্যাক্ট, এই দুটা ধারাতে এই কেসটা হয়েছে এবং জিরানিয়া থানা কেস নাম্বার 22/2025। রিমান্ড কি কোনো চাওয়া হবে? না, এটাতে রিমান্ড চাওয়া হয়েছে। আমরা অলরেডি ভিকটিমের এবং আসামির মেডিকেল অ্যারেঞ্জমেন্ট করছি। আমরা এগুলো এবং আমাদের ফরেন্সিক টিমও ভিজিট করে গেছে। আমরা এগুলো ফরেন্সিক টেস্টে পাঠাবো রিপোর্টের জন্য। মোটামুটি কি কোনো মানে প্রমাণ কি পাওয়া গেছে নাকি যে ব্যক্তি বা তার দাদুই মানে এরকম খারাপ কাজ করছে বা এরকম কি? মেডিকেল রিপোর্টে প্রমাণ পাওয়া গেছে, প্লাস যে ভিকটিম নিজে ডিসক্লোজ করছে যে এখানে আসছিল দাদুই করছে। Gobindo Rupini Kaimani ang no Pasi Wadar senang Pasi Wadar bono Pasi Wadar yang kai ang ani bukabo santi mangga ani sajumi bo santi mangga ini cerai tamong mani gotna kisa saikundra gadi ani cerai kai bini dadu sahono do nono adakat nini saya tong mani rong no ang senam nai ani nogo phaidi nei ani cerai sano kor khai sao pon Angkai ani jago to mo pai rang kerei kor khai ma yang kami kor angkai bini nogan ani bini mama ni ya katei khai rai mani ta bro sarai mani ta angkai sarai mani koroi adi no angkai phai dia buban di no khai na ko bini ta dong kai phung ai bu phai dia angkai sugoban di no angkai ang bono sapa ni ni ke kai sai chong thang di nai tong ge dang musuk khai ga na ni sai be kalma se angkai bono phai ang nai phai ka o musuk bo ang phai na ni red khakisa o apa pang kharo o musuk dong angkai ang phai bono khai be karei ang nai phai ka angkai nok ga na ni bro bang no besung ka kurung ma biang thang ni sung phai ka bro no angkai biang thang ka sido ani ro mai cha bai ang bai no mai cha wei uyang go thang o ni sao ta angkai angga na ro tong khna ni pho ta angkai ang bono bo saja ta thang di tabung lo ta thang ko di nung us kang go se thang ni phai dro ni ang bono saja angkai bo hai no chuk tong ta angkai bini Ganeng bobo hai ke saiman ka
Angkai ang urung angkai bulbandino sa ang na all bakai ka o bini number ta o bini dadu ni number ro angkai mobile switch off sao angkai bini number ta tai mandi ang akai tong kha to ayang lo thang kai kunung ja bini dadu ba bini yong bu tong gong kai ba tong si teng ni angkai ono mobile dino aro kai mani nei yang go bini yong chong yang ni number ba ko kai Bok kami pakai bok. abong kai bel thang go Bel panggo. bini yong chong no go Hmm. angkai phai mani pore anna sahna ama ang tini phai nai mani phai mani akna dadu ni nogo thangai phai nai anna dadu mobile bini no ri rukha ni sao angkai anna simpai re di ni sao angkai o abo phai di ta angkai ni ang saka abo se angkai borong ni o shonibar indro budbar mobani din ni shonibar tai basa nogo phai na hanai bo Phaija bini dadu ni nogo bini ro se di rok tonjang khai ba phaina nangnai bre ayang kati nong gari bo tonggong khai ba phaina nei bo phai thata angkai phaima ni horo angkai bono sawo pho o bo thangmani di no bono sawo no angkai bo skubandi na thangkha bini dadu ni aro ang sanani pokha Tongore nini kok no serai kai gedi. Nini serai no kormani nini serai dia sak pai naike ni bini dadu na ha. phayo ni sawo ang tabuk se jotono ang sengbai ka bini dadu no ra phayo ni sawo angkai ang to kor khaima bo kor Tani bagi na har. o ko ada kat nini ada kat ya ro ang jotono khai de nai phai di je nang sanmani jotono re de nai ni sawo ko Tam runani henbo. khai no dress rok phan khna mobile rok ni sawo ko angkai abini pore angkai shonibar skubani oro khai bono sawo ko no ang amote rok de nai omtik nai di bini dadu khai mani ba haino chengra sai tong khan bo haino wan sobi tong khan khata ani jera Emne bo kok sai tong mani soje sai tong naike bo chengra. soino sauta e baino om hai khai do angkai ba angkai ani jera angkai bo asu rumi malia ta angkai bo shonibar skubani de no khai ingdian angkai shonibar dino angkai bono om hai chesta khai khani sauta angkai abini bo soi tong khani sao angkai soi tong kha ang buina saka khai no bo thari re nai ni sao ko ani serai no om hai sao bini dadu kutoi om hai sao bini abna bini ko ani serai no om hai sao angkai abini pore shonibani shonibani horo angkai bo om hai saka angkai sombani horo bo haino hai ngna angkai bo buban angko mobandi no angkai ayang bo khari thangkha bini abo yong song yang go ber phanggo angkai ber phanggo thangmani pore an kor khai ka apru se ang bo number log bo mai angkai ba kor khai mani angkai ang ama ang shonibandi no phai ka angkai roi bandi no phai nai dadu ni yang shonibandi thanggo ri rong la go ayang kati no ang phai nai ni an kor khai sau ta bo angka o phai di ta nang ma a o te hai thang dak ti phai di no go kam sak chrai ba sanai na grei nyang saka o ama phai nai ni sao angkai abini pore shonibar ni horo angkai ana kor ang khaino bini babu bai kok sai tong ka bini babu bai kok sai tong mani pore angkai ana kor khayo bo no khayo bini dadu ta bini dadu ya o ko bini dadu ni abo bo dadu no krayo ani mama ta bini bokhnong ta Je asol beti mane je asol bekti je samung sitra khlainai le nang bai kok da sahor. bo ogo bini manai na saro hono bini bo hongkai juak ke phe o bini dadu angkai ani papa angkai juak ke phe angkai abini bagai bini ogo nini cerai jubu bai dewa chakta mojane thoi prengoi doctor hor kha hospital hor kha ni sawana Sabo kok sa. ogo mama ta ogo ani dadu ogo mane ani papa ni bini manai ta akai ni sao ogo ani papa angkai sai tong bo omai sahon di ni sao ta angkai bo sahon kha Borok kok hui jaton. huya bo sia sai maya pho ani mama bo sai maya pho angkai sai man kang kai bo jore jakha urung kai jore jakha ano sao angkai nini chara ya kong dok tang ja kai maya jubu rok de wat tam jane wat no hospital ro kha ni sao angkai bo hospital ro angkai o champanogor hospital no hor ni sao angkai o nini dara no be thang ni no thang phai di nei sao ta angkai ang bodra kor khai senghon kha ani dara no brong yani kor kat khai ai ani dara no senghon kha dara no yang go tong pro ani chrai biang go thang abo chubu de wata moja ni nei hospital ro champanogor hospital ro thang ni tabok sahon no bini dadu ni saka angkai he bo akhai rong ja thang ja nogo thang na nei se
tango yo ko di rau ayang no tong kai ba ayang di rau tu moi ang ayang ka tin thang nai ni se bo tango nu ya ni sao ang kai ang lo gero gen no ang kai a hospital ro tango ang kai ta bu khang na nang no dara ni sala ang ba ke thang nai bo asak sai me ta o ma hai rau na ang kai ni ba si ba sai chong tong lak yang thang kai de man no ba ni sao ang kai ang lo gero gen bro na tong ga ding kai ang ayang go bro de tong ang kot khai nai ti kan ne ani dara ni kot kat khai ai tai wasa ayang bini dadu song na khai ka Kalau keneng tam ke saya mangka cibuk dah su. abo sengkha Tamo, ayang go jiburok suya na bahai ke nang biang thang snai bini ani serai no ni Tamo, bini dadu no sengkha ta angkai abini poreng kai saman ja kong lok se tam chak man ja ayang ni khai pru ni se hai no ngo ni sa angkai ang bokrok tungkha angkai ang sengkha angkai srap sa Sama sengka, ni ceranya. ani jerai da yang go se pai nang ka ang bahai seng nai ba aro bini dadu no ko khai angkai ba prong no sengkha ta kini nang yang thang snai ba ne ayang ku no ya ni ro phai se ngo yang thang snai ni sengkha bini dadu no a angkai o de bon marok khorang go bang ma tong brong no chuak ke phe angkai nang biang ni brok na thumoi nang o ma hai khai ai ani jerai ba sano ka hang khai ti tu ku pro nai su go hun berasa ne to toi samani do angkai abo angkai ang hai ni sengkha prong se anu caru nai ani besarau ana mungsa pancar manai kere ne ana se uta kutu angkai ni sajra rong na mas ba jarang hol ma angkai mas kai sa hol ya bade nang o ma hai hi bor bini besara rong bo deli bu kutu angkai o ma hai rei phano ri ya hanu ta Doda ko men poeno thani nini tongore. Men poeno thani do mane nini busa thing beranya phaikya. Nini busano nini thago tam khaikya. angkai o ma hai Abos thani. angkai ang ayang kau sai tong pro kai o hospital ni kor phai tong bar ba angkai ang khai ba ayang se sai tong kai ba doi receive khai di rong khai receive khai ka brong ni kat khai receive khai ka angkai yang kor khai ka ane hospital ni ogo mem song kor khai ka ano khai ni saka ni serai basano rep khai re ka o ma hai phai di kuno sia nei sangon ka angkai ang wana ka ang bahai ke o ma hai ang sebaret khai ba ni sa bini dadu ni sawo ni sakang khai ba ani Bini dadu. ani kobor hai thang ka Bini dadoni bung tamo. gobindo rupini Ki a jaga wo je nogo je thutani wo borok kene je thu na ki alada. arada thumani no bini luma thangoi bini luma thangoi bo thu pro Tabung nini cerai thumani alada room. room arada Engke Abo? bini thago thumani room alada. arada Engke thuma jaga bo thangka hani lo horo. thangoi bini doga kyo imano bodo sosmoi dong nai bodo khaina ni senai dong kai ba khai ka bahai ke kro ka ang bo sai mai ang kai bodo charai sable thurang gang kai sia ya kong ya pura oma hai khajak bai ni sawo ani cerai ta pura khajak bai bukuro pura bondo khai bai ni sawo ang kai bo si phano kuno khai mari hai no ma tong phani sawo ani cerai ta ang kai abini pore bo oma hai no khai mani mane khaina chesta nai tong mani Ke bo no gana gini wo borok ke saimane kiri khetana. ke saiman ja bukurok se pura bondo khai jana khorang khai maya japong khaja ang khai ba hai ke saiman Engka hakina samung pai kya hani lo hai no khopung. samung khai pai thang kai to bo ani srai om hai no tong kha nang kai phung ai oi no go thang na nei po ja pa ma chor ya hai no hai kha phi ro no no kha bi oi tai waisa hai no hai khai no om hai khai ani srai no go bini Engke neng tabuk nini cerai no omo hai jo konte samung sitra khlaimani bagai bini thaguni bagai. Neng tamu bobo hai kokti sana. ang segang pro kahang khai sai malia tabo pura no sai man ka ang no ka thang se to namu chung ria phasi rodi phasi roi se ang no nai namu chung siwang berai ani srai ni bagai dukhu na ga bo mungcha sia no ma hai bini thagur de te bo ma hai khayo ang bono phasi se nai wang to namu Emne chung bini thago mani umoro busurok na. busuk long nai sai dok deng no sai mai ang ba so chotu Sai chotorok na chana. hai rong no nai Engke nini cerai ni umor ke busurok no. 13 bosor 13 bosor. Pori da tongko. pore mani kagos ting ya ni bagai boti khai mali ang ani jerai no Busuk mani bekar ngi tongka pori. abo ek bosor kai tong ka 1 bosor. Emne busuk jora porikha. 6 jora Kelas 6 jora. Nin cerai khoro busuk. kenai abo ani tin masa jerai tong 3 bosor 3 mas tong no go Obo da okra. iyo bono pas okra ani jerai abo se bono sia Bumung ke. lady ya rupini Ngeni ni bumung ke. ani ke baro ti rupini Kami ke. kami ke hamjak ma kami Engke norok ni bolok. teramra Telemura.
Engko nang tabu mane sasti hai ke ba phasi wadar na na. Ang tai kuno na ya bono pyok na se nang ya ang bono ang asep khai jore ka ang bini ang bono botoi ni thano ani babung soi ang khatong oi tong ma se Kami ki bini boro o boro ni. sinai kami Sinai kami na. Tabu bot laga bo. bo chupchak ni kna mane pulis rong ya go ni kna ta ang ba suk dai sai ma ya borok le boro bojane ton kha bo to ang sai ma ya to phan bono ko thangse ta to ni phasi wadan nai ang bono bo akhai khaimani bo busuno omo hai khaimani ang bono thang to na mu chungya bo busuno khai kang kai bo joto no se khainai bo bini bo akhai mang se khayo joto no bono kiri ui se khat pai ni khna ang bo sai ma ya Mane tabu wai se na ta na botai se kubang ma khai na ta na. Abu hai ni khna ang mia horo se khai ang khna oi joto no ang nung bahai ke bono hor ba omo hai mang se bo tongo ni sawong kai ang to sai ma ya ang to ani babu ni se jong tongo bahai ke bo ani jrai na khai na babu bo thagu ni se tongo bono hamjak thonggo bo se omo hai khayo bo posu nya bre borok bre bo tai se rai ni bo po ni kotor se jong ja bo omo hai khai na ni bini bo omo hai tong na de ham bo boi mana se bo sai se tong nai tong se tong bo se je kuno ngoi thangoi krai se boi no hambi ton nai nin dawa omo hai se tong bo ab se omo hai se ani srai na khai ong kai ba bo posu ekdom posu ni gyan kha bo no ka thang ton ta ton di phasi wadal ren ang bo na phasi wadal le khang kai kami wa tam potoman bo rai ni ang bo asrai sai mai rai ni bo pon ni tong ta bo tamo pot ang bo asuk te ang bo sungja yang bo sai mai ang bo phai ya ang je kai ja kai thang mani ang phai na bo smoi kroi ang hai no tong Nang koroni da ka je cha. ani ama tongo prota tongo ta bo ang kai ja kai thang pro ai phan ani ama bai tong ya do ang pro chung dara bai obe thang no tong chung ani Nini asol kami ki boro. ani asol parangkai ako sinai kami ono ta ani babu se babu ama no rai phai kang kai ba sinai kami ono ta ai phan chung ba dara bai kenai ani babu kathayang kai ba chung ayang go o para kataro jakara ro oi chung dara bai kenai sikra boro tong bai kha ani bai to daktin no rai thang kang kai ba chung dara bai kenai yang tong kha ta Do hambai. hambai